Nyob zoo kuv tij laug yus nyab los na. Tij laug yuav poj niam los tsev lawm na ib tsoom phooj ywg na. Ib xeem npus nkauj coj niam tij los. Tij laug coj niam tij los. Nyuam qhuav los txog ntua no na. Tshiab koj cov no, los tshiab tshiab no. Tij laug yus nyab los na. Ntes tau tub tooj tus luaj qaib Thaib no yuav coj lwm qaib rau kuv niam tij nkawd. Yuav poj niam los ces ntes tau tus qaib no cia. Ntes tau tus qaib, coj tus luaj qaib cuag sib ncaws tau tseem do du no tus luaj qaib. Lim. Kuv tsis lwm os, plig niam plig txiv tsis lwm, plig niam plig kuv os, tsis lwm kuv os, kuv lwm no. Kuv lwm dua tias peb no tsis lwm, lwm peb kuv peb ntuj. Lwm no tias kuv nco peb kuv mus rau peb tag peb chaw, kuv lwm kuv tsis dua tias nco xaiv nco lus nco pob nco ntoo na, kuv mus iab kuv mus daws. Coj pab tsev. Tij laug yuav nyab los na, tij laug pem raug lus tau 18 lub xyoo ces tij laug los txog ob peb xyoos no ces tij laug ho los yuav poj niam na. Tij laug twb los laus lawm, kuv tus tij laug twb yog 37 xyoo lawm, ces kuj laus khuam thiab, qhov yuav poj niam los yeej yuav nyog lawm thiab na. Me nyuam yaus coob coob ua qw ces hnov tsis zoo ces thov zam lub txim nawb tsoom phooj ywg, sib ntsib no dua.